Tell yuh di God Almighty truth. And what coulda cause all a dis? So, true dem find di pickney, but dem just lef fi search fi di man so. So what kinda man dis? Him must mentally sick. Him couldn't righted. Nobody nah let go pickney careless. Tek off yuh bloodclaat off and yuh go suck yuh mama and go weh. Go suck. Hey, come off a mi phone. No, if Veranda dem go tek yuh first pickney, what kinda left? What yuh mean we people, if after what and people have pickney careless? So let mi ask yuh, so if first, but go suck yuh mama, mi block yuh off a mi live. Yuh hear, and nobody come with no likkle negative stink mouth over here so. What yuh mean by that? Eh? Di fucking man nuh tek di pickney off a him pussyclaat Veranda. Di people dem lef dem pickney careless. Sometimes unu nuh know what fi talk seh and when fi talk, yuh know, and what fi react to, yuh know. Unu talk too much. Di first pickney never lef careless neither. Pickney deh pon him veranda. Sometimes unu nuh know when fi talk and what to talk. Tek off unu, some a unu tek off unu bloodclaat before mi block unu. Yuh a gwaan like pickney weh lef. Mi block out yuh bloodclaat. 'Cause sometimes unu nuh know what fi talk seh. True. If yuh want some man up on mi live, mi tek yuh off right now. I don't know what fi talk. Come off a mi live. I don't know what fi talk seh some a di time. Bumboclaat. Sometimes unu nuh know what fi talk seh. Unu nuh know when a serious time, unu just a grieve bloodclaat mi. Di first pickney weh deh pon di blood, weh dem tek weh. Pickney deh a yard, go suck unu mama, come off a dis bloodclaat, yuh hear? It's like one pickney a get tek weh, mi dark like midnight, but fuck unu self over here tonight, yuh know. A so unu come and fuck across some block, unu come like a some big waist people. Yuh know seh di mule people dem a comment dem something deh. Bumboclaat, man. Unu nuh know when fi talk and what to talk and when fi chat off unu mouth, for when nuh fi chat off unu mouth. This is not a fucking joking thing. A serious something deh gwaan yah so. Something must wrong wid a man deh or something, what yuh mean? After di first pickney weh dem tek weh, pickney never bloodclaat deh a road. Hmm? Di man tek pickney off a him veranda. What yuh mean lef careless? Hmm? A seh, see unu di bloodclaat man. It best if Miss Andrew was just mek dat man get jungle justice, man. Unu haffi go search him inna di night, yeah. Bumboclaat youth. And what a gwaan inna di world? Then dis really coulda right either. Mi put, not even 5 minutes ago. Then di police dem fi show yuh seh dem careless too, 'cause dem shoulda bloodclaat look fi dis a man. From dem find pickney come like dem done search. Done search, go look fi him man. Bumboclaat, unu chat seh from party every time somebody post somebody and disrespect Andrew and di people and di government, unu find dem. And every time somebody cuss bout bloodclaat, mek somebody tell Andrew Holness bout him mother and see if Andrew Holness nuh find him instant. Anyway, inna one bed bottom him deh. If go find di likkle bwoy too. Di big dirty man, mi fi seh. Yuh come like find dem find di pickney, nobody nuh interested fi search di man again. Di police dem mi a talk, mi nah talk di resident dem. Yeah. Dem should have search. I like dem too. And dem nah do shit. Right now, if yuh come in and dem come out. I come in to find di pickney, I think a di police. Then I come to find di man. Mi know a di police dem find di pickney. I community if a police alone. Di pickney nuh bloodclaat. And mek somebody cuss Andrew and see. All inna dem bed bottom dem tek dem out. Yeah. Nuh like dem. Dat mi a tell yuh. All of yuh can't find dis a man and di two lose. If it went up to di police dem alone, I know we still a search di pickney. And di community come out. And dig up and combine. Search and dig up. Because dem fi just, alright, dem find di baby, put him inna hospital and whatever. Still a dig fi di dirty man. Yes, still a dig. 'Cause yuh see seh 'Cause from di pickney find di dirty man supposed to still deh bout di place, nuh get nowhere far. Dirty, stinking, nasty man. Best if di police dem just low da dirty man yah and mek Saint Thomas people dem just find di dirty man, chop off him bloodclaat cock And hang up di pussy. Hang up inna one, yuh see piece a tent weh him mek? Dem fi hold him and chop off him cock. And hang him up pon a tent and mek him bleed out till Bronco nyam him pussy. Dat dem fi do him, yuh know. Find him and chop off him bloodclaat cock and tie him up inna di tree. Mek him stay deh and bleed out, mek fly tek him maggage nyam off. Yo, mi grieve yuh fuck. Buckclaat youth. Imagine, yuh can't imagine, yuh just tek one pickney and dem find him. And yuh gone again, a wah di fuck? A wah coulda inna fi yuh brain so? A wah do yuh so? Cause madman nah tek a bloodclaat pickney. A suck him fi go suck him, and mi da stab him, stab him, stab him. Mi da stab out him bloodclaat, mi ignorant yuh fuck. Mi da stab out da man deh too, yeah, yuh act like a bag and drop it pon him bumboclaat. When nuff a area leader dem deh inna some place weh run di community dem, and dem fi put out a search fi di man dem, mek dem go find dis man and go suck him. But di community nuh do bad. And di police dem find him. And di community. And di community nuh bad. It nuh bad fi true. Key deh, sister man, yeah. Weh tie him up, chop off him cock and light ladder bag. And mek it drip pon him bumbo bloodclaat. And every drip drip inna him eye and dem something. I use knife and pluck out him eye. Mi hate di man, mi hate di man, mi hate di man. And tie him up inna one tree. And yuh tie him pon one car back and mek di road rub out di whole a di pussy hole, back, neck, everywhere. I just try bun mi a fuck yuh. Dem a type a people nuh fi go a jail, bredda. What kind a man dis yah? Weh have wid pickney? Not even when man mad and I know seh man nah run and grab a pickney so. Nothing no bloodclaat do him. Yuh vex yuh fuck. Oh man, I cannot bother. See likkle pickney just post, a likkle pickney gone again. Yuh nuh see? Ignorant yuh kid, I mean ignorant yuh fuck. Ignorant fi true. I was the can never see the man fi chop me and bloodclaat me. Vex. That chop him in the head in a diamond. Yeah. If did something happen, one next likkle pickney missing. One next likkle pickney missing. And dis a pickney a 13 year old. And mi understand seh di man a go inna people yard and house go tek out di pickney dem too. See, somebody a seh di same girl weh seh which part him located, him tek weh di girl, him tek weh fi har sister. What? What dat mean? Dat a girl weh end up a wi live today? No, no. No, somebody be write under yah so. Cause sometimes dem write some shit yuh can't even follow dem, yuh know. Yes, one picture likkle girl up on mi page weh mi just put up a while ago. Is it the same? Listen, mi nuh know, yuh know. Mi nuh know, mi nuh care. Pickney just missing. I want yuh to know, so come a question. Bumboclaat mi. Go look fi di pickney picture and put up and help find him and stop question mi. Mi nuh come bout it, mi nuh see him on TV. Bloodclaat, J. Bumboclaat. Mi bad. Mi feel like mi a fight all di live. Allah, vex yuh fuck, man. I vex, man. Wi just seh di girl weh share last night and seh, yuh know why yuh a talk so right now?